Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui mei thaylana paloumei gaychamv. Luk kabamv 19, karian 11 khou rui 28. Meic nunc tei hei tei nking bam khou latgiam akhat salou khwan e. Kalam thu, kamei Jerusalem ana guang the, kum tina Ravguangc guangcdic guang puni the twna meic nunc tei ning bam khwan e. Khoutei Jisu rui sa the, meicdaihmei kai khou pualoumei na ganv khat rui kamei guangc bam laa lana hangguang rakhang duhmei kandih khat thangc tat khwan the. Kamei tat ni khou, kamei rui kabangc gaanv 10 ta kaw guangna mina 10 10 tiilouna, ai guang dat mak san mi hei rui ali bam khwan o twna kadihlou the. Tiki meic nunc tei rui kata karaeng the, kumna kaniw rui kathei thangc meic khin nunc ndiulouna, mipu tei hei aniu guangc tisw nuh mak ge twna sa the. Tiki kata guangc tiswlou the. Kumna kamei guang dat the. Khoutei kamei rui syan tiilou kanmei bangc gaanv 10 ta tei kawna, azu azu guan pat thi cho twmei than the. Reymeipu tei guangna, Poubauhmei, nang tuang mina tei rui mina 10 tuang the, twna sa the. Khoutei kakaipouc tei rui sa the, Gay the, gaymei bangc, nang ramh katitnamei khou lwmnuhpui zaeng rui kaidai 10 sin tho. Kaneimeipu tei guangna, Poubauhmei, nang tuang mina tei rui mina 5 tuang the, twna sa the. Khoutei, Nang kaidai 5 sin tho, twna kakaipouc tei rui sa the. Khoutei baihmei bangc akhatni guangna, Poubauhmei, mi hei nang rui tiiloumei mina tei e. Mi hei phey rui duamna rilou tuang the. Nang thu suailou nuh makmeipu de. Kumna ai nang ta pingna the. Nang thu nang tuang hamh makmei ta sini lameipu e, khatni nang rui linglou makmei ta taimeipu e. Khoutei guangc tei rui sa the, Hei meicsimei bangc, nang muang khou rui sa pat kanmei lat tei rui ai rui nang ta latzan sw puni the. Ai hei suailou nuh makmeipu e, ai hei atuang hamh makmei ta lameipu e, khatni ai rui linglou makmei ta taimeipu e twmei nang thay the. Ai guang dat khou kathuay zauna laa dat khang hei, hei tei syan alipui kai khou lou du nuh diki tabui swna lou mak tu cho? Khoutei kamei rui kadaeng khou ding bammei nunc khou tei sa the, Katuang mina tei kakhou rui laa lana mina 10 sinmeipu khou tei tiilou ti tho. Poubauhmei, kakhang thu 10 nai bam ding the cho? twna kaniw rui sa the. Kamei rui sa the, Ai rui nangniw khou sa tuang e, naipuimei khou tei tiimbulou puni, makpuimei khou tei kakhou naimei tana sini laa tat kan puni. Tiki ata kaniw tuang guangc tisw zihmei, ata zauczihmei nunc ta tei mi khou hei zay guangna ahu khou dawluai tho. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei ziandiangmei achai kaina guay thiu, sei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang latgiam gaymei tiilou dat re. Hei kiu thu, mina 10 tuang latgiam salou e, Parable of 10 Pounds sa e. Pounds twmei tei hei aniu guay tuang Bible khou mina twna halou e. Mina samei hei tabui ta cho tw thei, aniu nei kanungc Sunday nungc tei Parable of Talents, talents tuang lam tei aniu ruina nkinglou kan the. Sei hei mina samei tabui tuang cho twmei aniu kakhan zauc khou, mina samei hei Greekmei tuang siki syan pak tei, Greekmei tuang syan, kai liang kanmei, thiam liang kanmei syan hei drachma twna sa e. Drachma hei zaengna khat tuang phi, taanv phi e sa e. Heikumna drachma 100 ruina mina 1 nguan e sa e. Siki ana 100 ruina lapa 1 guanhmei kumna, drakma 100 ruina mina 1. Kummei zaeng khou ruina mina tei akumh tuang cho tei mina hei zaeng na, zaeng 100 tuang phi kumh tuang e sa e, zaeng 100 tuang phi. Heikummei tei thu, ganv khat khang mina 10 tiilou, ganv khat khang mina 5, ganv khat khang mina 1 tiiloumei hei akumh tuang thiak cho twmei tei aniu kakhatlou dat khang nai e. Guay, syan kathuay kana tii pat khang ali o twna guangc ta rui thu kadilou du tuang e. Guangc ta rui kadiloumei katei ganv khat thu, 10 khou ta rui 10 syan tuang pat kan the. 5 sinmei tei ni kumna 5 tuang pat dat kan e. Tiki akhat tei thu kumna akhatna phuplouna, kummei tei phey khou rilouna, kakaipouc guang dat mak sana rilou bam e. Kaneimei 10 taanv patlou kanmei, 5 taanv kuan patlou kanmei kanei khang tei, kanei khang swan tiilou kan e, kaidai 10 sin khang, kaidai 5 sin khang, twna karit tiilou kan tuang the. Kumna sei tuang gaychamv khou rui aniu khang gaymei, para gaymei, lesson gaymei tiiloumei kiu thu, learn how to take risk. Nangniw ni suai nuh makmei tei ping makna, suai khang ping makna ta nu tuang the. Aniu guay thu suai khang pingna, lungning thiamna ramh taanv pat ngam makmei azuh nai e. Ravguangc rui nang khang talent gaymei, capable, nang rui taanv pat nuhmei tuang, nang rui taanv ngamlou nimei ti tu ramh mak ge, nang khang puat rit, puat rit nang rui phung ngam nimei puat rit tiilou tuang si de. Kummei zaeng kakhan zuina, Ravguangc rui tiiloumei responsibilities tei hei, nang khang karit tiiloumei tei hei phung chada nina the. Lungning dai mak ge thei taanv dai taanv pat ngam mak ge. Lungning dai mak kan thu Ravguangc rui khalou e. Noa tuang hi dui thumhmei tuang pary tei kinglou kan the. Ravguangc rui hi kasiamh o twna katiulou kan kasiamh the, kamei risk la de. Suai nuh makmei tuang tei karit lana kamei hi kasiamh khou rui kamei kani kakai khumhmei ta gulou tuang e. Abraham ni risk la e, samei kiu thu kana mpouh khatnamei tei Moria khou kat thu, twmei ganv khou Ravguangc khou kaguayna lwmlouna, kamei ruina Ravguangc khou mpouhlou bi zaeng khou ruina suai nuh makmei tei tei lwmna, Ravguangc rui talou puni de twmei tei lwmna kamei risk lana sw tuang e. Moses ni, muhzwng nunc guay ni, khatni Peter, nthanmei nunc guay ni kumna katuang katuang risk lana, suai nuh makmei tei ping makna, suaimei ta ping makna, kaniw guay taanv taanv thau kan tuang e. Peter tuang pary zauc ti thu kamei tingmei pum kha nimna, tu khang zaeng khang kakai khwan ta makuay khang bammei tuang taanv kha nimmei tuang achuan tuang profession khou ruina, Jisu Khrista ruina kawlou kanmei khou tei maansei ta nim khang, maansei ta kabai khang, bumaengh khwam khang kawlou dana kamei kum ta kan tuang e. Kummei zaeng khou rui aniu ni aniu panty tei hei suaimei ta ping makna kam pat ti thei, aniu phey kam kam pat ti thei, Ravguangc rui aniu khang khalou de. Kummei zaeng khou rui lungning daina syan tuang ali khang sw ti thei Ravguangc rui ni khalou pun de. Lungning dai makna nthiamna taanv bam ti thei thu, aniu tuang talent hei aniu rui taanv pat nim guay tei phey khou kaduaplouna kummei thei kandih bang khou chau phuplou nuh mak khe. Aniu guay tuang talent Ravguangc rui kaipat gaymei tiiloumei guay tei chau phuplou ti thu, aniu guay kathuay kana tii pat ngam mak khe. Khamhmei nunc khou, latzan zwpui nunc khou Ravguangc na nang khang hei zu tiilou kan tuang the, nang khang hei zu tiilou kan tuang the, tabui swna kathuay kana taanv pat ngam mak tu cho twna Ravguangc rui thanvpui ganv khou aniu tabui latdaw nina cho. Guay, aniu guay liauna, aniu guay tuang talent, aniu guay rui phangmei Ravguangc tuang mina syan tei tei ali lina kathuay kana tii patna Ravguangc khou aniu ni accountable, Ravguangc khou sin nimei tha the, than thiakna, ai hei zu taanv patlou the. Ravguangc rui kaipat tiiloumei khou tei ruina ai mi kakhang rui katuang guangcdic khang taanv patlou the twmei tei lian pat dat khang aniu karam khou, akhatni Ravguangc zanc khou ruina taanv pat khou twna karian pi tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc rui katuang katuang talent tei thay kaniw khang khatni suaimei ta ping makna taanv dai taanv pat ngam khang khalou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.